Зловіце мяне, злосныя зубастыкі. А я вось так. Ага, а вось так, а вось так. Ура! Перамога, перамога. Усё, прайшоў апошні ўзровень. Ой. Раз, два, тры, чатыры. Фізкульт, прывітанне ўсім. Ой, салют! Папа, у нас вячэрняя пробежка! Ага. Ты ўчора прапусціў, сёння прапусціш. Топа. Якая прабежка! Ага, я монстрыкаў перамог, зубастыкаў перамог і вурдалакаў трохгаловых. Цяпер у мяне спецзаданне галактычнай важнасці. Ой-ой-ой! І не надакучыла табе з гэтымі пачварамі гуляць? Пабеглі лепш, свежым паветрам падыхаем, бо зусім кволым станеш. Зямляне, некалі мне за вашым паветрам ганяцца. Трэба маю планету ад пяціхвостых монстраў ратаваць. Зараз сапраўдная бітва пачнецца. Ну, як хочаш, а мы на прабежку. Раз, два, тры, чатыры. Раз, два, тры, чатыры, раз, два. Хто гэта кволы? Мяне клічуць Кібархтопус. І я зараз адной левай касмічнага ніндзя павалю. Кія! Алё! Алё! А, Данік, прывітанне! А, на дзень нараджэння мяне ў суботу запрашаеш? Дзякуй, але я не магу. О, буду страшна заняты. Ага. Так. О, шаблезубыя тыгры атакуюць індзейцаў племені Трекуку. Трэба выручаць. Кія! Ой, ой. Алё! А? О, Лесік, салют! У футбол? Не, Лесік, не пайду. Іншым разам. У мяне тут бітва веку. Ха, ну, пакуль. О, фу, прычапіліся. У мяне тут монстры носяцца з вурдалакамі, робаты наступаюць, касмічныя караблі атакуюць. О, ой, толькі што было 10 жыццяў, зараз 5. О, ой-ой-ой, 4. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ужо толькі 3. Жах які. А, не, толькі не гэта. А. Мая гульня. Ой, ну я ж амаль перамог. Ну што рабіць, што рабіць? О, Данік! Трэба яму патэлефанаваць. Ён камп'ютарны вундэркінд, што-небудзь прыдумае. Алё? Данік! Данік, у мяне камп'ютар зламаўся. Дапаможаш паправіць? Што? Не можаш? А, няўжо за дня нараджэння пакрыўдзіўся? Хм? Ну і няхай. О, Лесіку пазваню. Ох. Алё? О, Лесік! Гэта Топа! У мяне камп'ютар зламаўся. А? Ну што я толькі не рабіў? Усё без толку. Выручай. А я зараз да цябе на стадыён прылячу. Што? Некалі табе, бо на варотах стаіш? А. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Раз, два, тры, чатыры. Ой, Палінка, Палінка, Буслік, дапамажыце. А што здарылася? Камп'ютар зламаўся, я дагуляць не паспеў. О, гэта табе заўтра трэба звярнуцца да камп'ютарнага майстра. Заўтра? А сёння ніяк? А сёння давай проста ў што-небудзь пагуляем. Ну, добра. А ў што? Ва ўсё, што ведаем. У хованкі. У даганялкі. Ідзем на эксперымент. Жмуркі супраць камп'ютара. Давайце. Хто будзе вадзіць? Я. Зразумела, будзем лічыцца. Ішла кошка па раялі, наступіла на педалі і ад болю закрычала мяу! Мне вадзіць, ура! Нагадваю правілы. Завязваем Водзе вочы. Вось так. Так, добра? Угу. Што далей? Раскручваем і прыгаворваем. Ты Ой, па голасе ой, шукай, каго зловіш, адгадай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А што далей? Ты павінен нас лавіць, а нам нельга маўчаць. Ага. А калі злаўлю? Тады ўжо мы маўчок, а ты павінен адгадаць, хто гэта. І толькі потым будзе вадзіць іншы гулец. А, тады паехалі! Ты па голасе шукай, каго зловіш, адгадай. Стараюся. Мы тут, мы тут. А, злавіў, злавіў. Хто ж гэта можа быць? Буслік. Толькі ў яго такія мяккія крыльцы. Адгадаў. Зараз водзіць Ой, ой. Буслік. Так, Я важу. Завязваем вочкі Ай, як цёмна стала. і раскручваем. Так. Ты па голасе шукай, каго зловіш, адгадай. Ой, зараз, зараз, зараз. Толькі голас падайце. Я тут, я тут, я тут. Ку-ку-ку-ку-ку. Ой, ой, ага, злавіў. Засталося здагадаться, хто гэта. Круглая галава. Ай, гэта Топа. А вось не адгадаў, а вось не адгадаў. Так, здымаю павязку, здымаю. О, так. Шарык! Эй, так несумленно. Ой, Буслічак, ну прабач, мы трошкі ускладнілі гульню, каб весялей было. Палінка, цяпер твая чарга вадзіць. Яшчэ крышачку. Ага. Вось, ёсць. Я гатовая. І Ой! ты па голасе шукай, каго зловіш, адгадай. Ой, Ой, мы тут. А мы тут. Міма. Міма. А няма. Ку-ку. Ось, Мы тут. а вось і мы. Ага, папаўся. Але хто? Адгадай. А, вось ты сябе і выдаў, Топа. А не угадала. Буслік? Зноў міма. А, так, хто гэта? Буслік, стоп. Вось хто. Здорава вы мяне разыгралі. Ой, мы вельмі весела пагулялі. Ой, аказваецца, і без камп'ютара можна цікава час бавіць. Значыць, эксперымент атрымаўся? Ой, а давайце яшчэ ў што-небудзь пагуляем. Абавязкова, толькі заўтра, а зараз перапынак. На мультфільм. Ага. Глядзім. Глядзім, сябры. Ой, класны мульцік. І мне спадабаўся. А зараз час рыхтавацца да адпачынку. Добрай ночы ўсім. І дарослым, і малым. Цікавых вам сноў, сябры. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай. Баю-байт, баю-байт, разам з намі.